Quand mon âme se délecte dans la douce présence de mon Dieu, mon cœur frénétiquement bat au rythme de son amour. J'arrive alors à le percevoir, beaucoup plus proche de ce qu'il est en vérité. Et je me vois aussi tel que je suis en lui. Alors des paroles suaves coulent de mes lèvres, et ma plume s'élance sur des pages et des bits pour mon bonheur. Ces paroles auxquelles mon âme est attachée et mon être entier se nourrit encore et encore. Seigneur, tu es le soupir de mon âme, l'objet de mes contemplations, la poésie dans mon cœur, l'essence de mon existence. Bien-aimé, confesse avec moi ce titre. Homme de douleur, homme de victoire. Homme de douleur, homme de victoire. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Qui aurait pu croire que tu étais le roi annoncé? Et qui aurait pu croire que tu étais le Messie attendu? Qui aurait pu reconnaître en toi le bras de l'Éternel? Car devant l'Éternel, tu t'es levé comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Tu n'avais ni beauté ni éclat pour attirer les regards. Et ton aspect n'avait rien pour plaire. D'une contrée sans aucune importance, Nazareth, tu es venu. Et d'une famille de charpentiers inconnus en Israël, tu es sorti. Dans l'état au milieu des bestioles, c'est là que tu naquis. Comment aurait-il pu voir en toi le roi glorieux annoncé? Pourtant, tu es descendu dans la boue. C'était pour me chercher. C'est pour me trouver que tu t'es laissé aller dans l'abaissement. Homme de douleur, homme de victoire, homme de douleur et habitué à la souffrance. Le monde t'a méprisé. Le monde t'a abandonné. Semblable à celui dont on détourne le visage. Le monde t'a dédaigné. Nous n'avons fait aucun cas de toi. Cependant, ce sont mes souffrances que tu as portées. C'est de mes douleurs que tu t'es chargé. Et nous t'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et maudit. Mais tu étais blessé pour mes péchés, brisé pour mes iniquités. Le châtiment qui me donne la paix est retombé sur toi, ô doux Jésus. Et c'est par tes blessures que nous savourons la guérison aujourd'hui. Nous étions tous perdus, des brebis à la merci des loups, chacun suivant la voie de la perdition éternelle. Et l'Éternel a fait retomber sur toi, ô Sauveur, l'iniquité de nous tous. Semblable à un agneau qu'on mène à la boucherie, tu t'es laissé aller. Tu es resté obéissant, obéissant jusqu'à la mort. Agneau immolé, c'est pour toi que je veux chanter. Agneau immolé, c'est pour toi que je vais vivre. Agneau immolé, je te célébrerai chaque jour de ma vie. Ô homme de douleur, homme de victoire, homme de douleur et habitué à la souffrance. Tu as été maltraité et opprimé. Tu fus pour beaucoup un sujet d'effroi, un objet de raillerie, tant tu as souffert. Ton visage défiguré, ton corps mutilé. Oui, ils t'ont dédaigné, méprisé, rejeté, mais tu n'as point ouvert la bouche. Comme une brebis, tu es resté muet devant ceux qui te tondaient. Tu n'as opposé aucune résistance quand ils t'ont traîné à la boucherie. Ils ont cru t'avoir arraché la vie. Mais non, personne n'était capable d'arracher ta vie. Ta vie, tu l'as livrée volontairement. Tu l'as donnée en rançon pour moi. Tu as subi la mort honteuse de la croix et fus maudit à ma place. Tu le savais, ta mort était le seul chemin pour mon salut. Ta mort était pour moi le seul chemin qui me conduisait à la vie. Par ta mort, tu as détruit le corps du péché. Par ta mort, tu as détruit et anéanti le vieil homme. Par ta mort, tu as mis fin au règne adamique.
et ton sang fut répandu à la vue horrifiée des humains. Par ton sang versé à la croix, tu as effacé mes transgressions. Par ton sang versé, tu m'as purifié de toutes mes iniquités. Par ton sang versé, tu as effacé l'acte dont les ordonnances me condamnaient. Par ton sang versé, tu as obtenu pour moi une rédemption éternelle. Par ton sang versé, tu as brisé le joug de la captivité qui me maintenait esclave du péché. Par ton sang versé, tu as scellé l'alliance nouvelle, alliance basée sur des promesses meilleures et qui en toi me lie à Dieu mon Père. Tu fus enseveli et l'ennemi chantait victoire. La terre tout entière fut dans la désolation et les tiens dans la consternation totale. Ô homme de douleur, homme de victoire, homme de parole et habitué à la souffrance. Tout était fini, pensait-on. Mais non, plutôt tout était accompli. Tout espoir est perdu, disait-on. Mais c'était oublier que tu es le prince de vie. C'était oublier que tu es le commencement et la fin. C'était oublier que tu es le premier et le dernier. C'était oublier que tu es la vie et la résurrection. C'était oublier que tu es un homme de parole. Je ressusciterai le troisième jour, l'avais-tu dit. Oui, la mort n'a pas pu te retenir captif. Oui, le tombeau n'a pas pu te retenir non plus. Le troisième jour, tu es sorti du tombeau libre et vainqueur. Et tu vis éternellement. Tu tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Comme les humains, tu as aussi participé à la chair et le sang. Et par ta mort, tu as rendu impuissant celui qui avait le pouvoir de la mort, l'ennemi de nos âmes, le diable. Ainsi, tu es l'auteur d'un salut éternel pour toute l'humanité. Tu as délivré ceux qui, comme moi, par crainte de la mort, étaient toute leur vie retenus captifs dans la servitude. Tu as vaincu la mort. Et tes bras d'amour restent grandement ouverts, invitant l'humanité entière à partager ta victoire. Ô homme de douleur, homme de victoire, homme de parole et habitué à la souffrance. Par ta résurrection, tu t'es inscrit comme le premier-né de la nouvelle création. Par ta résurrection, tu as conduit à la gloire beaucoup de fils. Par ta résurrection, tu as suscité une nouvelle génération. La génération des hommes, porteurs d'une nouvelle vie. La vie divine, les célestes. Une génération des prêtres rois pour Dieu ton Père. Oui, Seigneur, tu m'as sorti de l'emprise de la mort pour une vie nouvelle. Moi qui étais mort par mes offenses et retenu captif dans le séjour des morts, tu m'as délivré de la puissance de la mort. Tu es ressuscité avec moi et tu m'as transporté avec toi dans les lieux célestes. Tu m'as fait asseoir avec toi sur ton trône de victoire, au-dessus de toute autorité, de toute domination, de toute puissance, au-dessus de tout nom qui peut être nommé dans tous les cieux. C'est pour toi que je veux vivre, Seigneur de ma vie. À tes pieds prestigieux, ô roi, me voici prosterné pour toujours, pour contempler la splendeur de ta beauté et de ton glorieux règne. Agneau assis sur le trône, c'est lui qui règne en moi et par moi, prince de tous les rois de la terre. Nous, tes rois, te prêtons allégeance pour toujours. Gloire, honneur, puissance, majesté, allégeance soit à toi à tout jamais. Avec passion et amour, au service du royaume, le missionnaire Guy Goujou, depuis